da ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban paralangan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pamu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing divinong Anak mu, bang atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, bang mikakalugud kami kang Kristo, e mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingman mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibiebie ke sana kapilan man antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud na Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian anggang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan nong ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus antimo ing divinong Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake a naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kaming sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk at pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikakawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami, king mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sana ing sakramento ning kasal, bukluran na lang mitalik ding miasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la't sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita, maging santungan ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ban magsaya kami kambe mu king pamagtagumpe nang Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabati na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin naman mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king kasaplalan na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tarian at pasiknangan ning Santo Papa, ding obispo, pari ampon ding madre. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanuman a tutuklas at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami, ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang anggang mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanuman kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka. Metula ya ing Ibpa king iya ampo ika, mika metung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keti king yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, bang kapamilatan da, dagul ing lugub mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, bang ikabus na kami, at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, bang maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli na ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampo king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, at kapasalamatan angga king alang angga. Amen. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, bang ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mong pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilara ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mitmung kapanaligan, papasyag mi ing misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul lang likat ing bunga ning dapat mung pamangabus, kapamilatan ning Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia: Pablo and Reynalda Giao, Bless, Constantine and Krista Pimuar, Richard, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Haris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Harold Dungo, Melvin Lagman, Noli Lagman, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chica Rayon, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Emerito, Zenaida, Erica Zamer David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Jason and Jane Dabu Narido, Jerome McDonald. Para king birthday da ri Kumiko Denel Sigua, Madison Jared Blair Santos. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Ninia Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa, Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Amelia Soriano, Apoles and Piches Ocampo, Al and Lizelle Vitug, Titus and Ana Marie Parbo, Edgar and Reina Parbo, Nelson Jr. and Con Parbo, Eileen Sanchez, Joselito Sanchez, Randolph Sanchez, Pasencia and Pedro Sanchez, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, Alfredo Kayanan Jr., Romeo and Tess Lasco, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Laverne and Maureen Lumanog, Army and Connie Ducut, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Jay Carreon, Joshua Angeles, Rosario Gilas. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tungol, John Edward Mariano, Terry Davis, Marsing Lagman, Jane Lagman, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Joshua Palm Parbo, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Lucia Flores, Marieta, Rogelio, Wela, Raquel, Rogelio, Roman, Rayel, Eric, Alberto Santa Rufina, Charles Gonzalez, Ines Gosum, Norma Gueco, Jerome MacDonald. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido. Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Julieta, Jove Carel, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Jesus Soriano, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Eduardo, Valentina Parico, Jonathan, Teresa, Arcadio, Every, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo and Edgardo Manlutak, Tomas, Consolacion David, Eduardo, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Saturnino, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucia Kayanan, Ronnie, Reino, Jose Flores, Rey, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Jose, Apolonia, Among Damaso Hinco, Maria, Miguel, Juliana, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Corazon, Pastor Parico, Lutgarda, Wendy, Jose Mariano, Aurora Ligon, Eleanor, Francisco, Macario Ocampo, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniting aldo, makatipun ta pu kaniting Miyerkules ning kadua nang Domingo ning pamanyubling mebie. Ing katahimikan ding kekatamung pusu, kekata lang isadya at ibuklat ding kekatamung kapilubluban king maglapo nang grasya ning pamanyubling mebie, ing grasya ning kapatawaran, kalinisan a pagkalub na niti, kekatamu yang tanggapan, kekatamu yang kaulan at kekatamung kilalanan. Inya sa at kekata lang pagkalungkutan detang dakal a pinandit a minarap tamu king Ginu, ali tamu melinis kapilubluban. Mekitungu tamu karing kapwa tamung ating sukal king kekatamung pusu. Anyawaran tamu ing kapatawaran ning Apung Ginu, ban ing upaya ning pamanyubling mebie, linisan na la ring kekatamung pusu at kapilubluban. Ikang malugud a e mu nanu king yatu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang sulung dinatang keti king yatu, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang maglualu karing pinili mung talabandu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, kitmuan mu kami king kapanayan ning pamanyubling mebie, king pamibalik mu king tau king sadya nang dangalan. Ikami sanang migaganaka kaniting misteryo balang banua, dasnan ming makirake kaniti king alang kapupusan a lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Uli na nita, meririalang e mu nanu karing apostol. Inya ing pekapun ding pari at ding sablang kayabe na, ding miembro ning pangkat ding Saduseo ning Jerusalem, pikayari rang gawang metung a takbang. Peparakap da la ring apostol at pepakulung da la king sukulan balen. Dapot, kanita mu ring benging ita, biklat na la ning anghel ning Ginu ring pasbul ning sukulan. Tinaid na lang linwal ding apostol, at ngana karela, "Sulung munta kayu king templo, at ituru yu ngan karing tau ing sablang tungkul kaniting bayung bie." Pemintuan da ring apostol ing sinabi na, minta la king templo itang abak a maranun, at megumpisa lang tinuru. Ing pekapun ding pari at ding kayabe na, tinipun da la ngan ding makatuang Judio para king maragul a pulung na ning konseyo. Kaybat, mitubud ya king sukulan bara lang idala ring apostol king arap ning konseyo. Dapot, e ra la disnan karin ding apostol, inyang miras la ring opisyal a mituburan king sukulan. Inya mibalik la king konseyo at ngarang minye ulat. Inyang karas mi king sukulan, disnan mi yang makakandadung masalese, at atyu la ring bante karing puestu ra karing pasbul. Inyang biklat mi la ring pasbul, ala keng ikit metung mang tau kilub. Inyang dimdam da iti, ing kapitan ning guardia na ning templo at ding pamuntuk ding pari, e ra abut isipan nung nanu ing milyari karing apostol. Ketang oras a ita, ating taung dinatang at ngara karela, "Atyu la pu ding taung pepasukul yu king templo, tutulu la karing tau." Inya meko ya ing kapitan at ding tawan na, at dela ra lang mibalik ding apostol. Makanyan man, e la ginamit nanumang puersa, uling tatakut la, pota ring tau pamasibasan da la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Ulitan taya pu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Pasalamatan ke ing Ginu king kapilan pa man. Labi ku, e la tuknang pupuri king Ginu. Ing Ginu, ya ing pagmaragul ku. Makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipusta. Pakibat. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Parangalan ye kambe ku ing Ginu, miyabe-yabe tayang purian ing lagyu na. Menalangin ku king Ginu at pekibatan na ku, karing sablang kakung takut, linigtas na ku. Pakibat. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Lumawe kayu king Ginu at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu, minaus ya, at ya pekiramdaman ne. Linigtas ne king sablang dusa na. Pakibat. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Ing anghel ning Ginu babanten na la, detang ating takut at gagalang keya. King panganib liligtas na la. Pilasan yu at subukan ing kayapan na. Tumula ya ing Ginu. Tumula ya ing taung lalapit king Ginu. Pakibat. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. O Jesucristo, ika ing tapat a talapatutu, ing pangane ibat king kamatayan, liguran mu kami at inos ding kekeng kasalanan king kekang daya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, uli na ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binye ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing Anak na king yatu, e ban atulan ne at parusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. E ya miatulan kaparusan ning ninumang maniwala keya, dapot miatulan ne ing e maniwala keya, uling e ya maniwala king bugtung nang Anak ning Dios. Ing kayatulan ya iti: Dintang ing sulu keti king yatu, dapot aliwa ing sala ing liguran da ring tau, nune ing dalumdum, uling e mayap ing dapat da. Uling kasaman da ring darapat e mayap ing sala, at e la lalapit king sala ban e mayakit ing karelang dapat. Dapot lalapit ya king sala ing darapat king katutuan, ban masalang mayakit king ding dapat na daraptan na la agpang king kaburian ning Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Easter pu kekayu ngan. Happy Easter pa murin pu ing kekatamu pung greeting. Ngaku pin pu kanita maralas, karen pung miasawa, potang lalung-lalu na, kukutnan ku pu ring i-interview ku pu bayu la kakasal. Kukutnan ku la, nanu mung tiru da kekayu ring mamye kekayung pre-K na seminar? Ninu pu ring mamye pre-K na seminar keni? Ay, atsu la reng miasawa tamung mamye pre-K na seminar keni. Ngara, nanu mung atandanan yung turu ra? Halos karela, balu ku pu dakal kayu tuturu. Pero metung kareng atatandanan da, pane ya pin ini. E ko matudtud a e yu pisabian ing, Tito Nelson. E ko matudtud ing e ko mipapate. Makananu, makanita ya, makananu ya? E ko matudtud ing e yu pisabian ing problema yu. ngarang makanyan. E ko matudtud, e ye palipasan ing aldo, e yu pagkabukas ing kekayung pisasabian. Kasi pin naman king kamatutuanan, e ka pin mipatudtud masalese nung atin kang mabayat a kasalanan. Detang mipapatudtud a maragul kasalanan, nang aus karela, mete na la konsensya. Inya sasabian tamu, karetang balu tamung mabayat kasalanan, mipapatudtud ya pa kaya ing tau ngayan? Lawan yu ne mu pu ing kasiping yu, kutnan ye, mipapatudtud ka pa? Kutnan yu ne mu pu yan. Lupa yang matudtud, yaku pu, lupa ku mu pung puyat, pero matudtud ku pung manyaman, e ko pu migaganaka. There is no softer pillow than a clear conscience. Ala na kanung, wala na daw mas lalambot pang unan kaysa sa malinis na kalooban. Alang mas manyaman pang pagkeran kesa king malinis a kapilubluban. Nung malinis ka konsensya, ala kang pigaganakan pa. Uling patse malinis ka konsensya, siguru dakal ka kalaban. Pero ing Dios, ya naman ing pane mung apulayan. Amen? Nung malinis ka kapilubluban, agyang pang dakal ka kalaban, ing Dios ing pane mung kakampi king laban. Ngana pu ning kekatamung ebanghelyo ngening aldo ngeni, ing kayatulan ya pin ini karetang e darapat at maniwala kaya. Dinatang ing sulu keti king yatu, dapot e la meniwala. Uling ing kaluguran da ring tau ing dalumdum. Uling e la darapat mayap. Ing kasunod na makanini ya, uling kasaman da ring darapat e mayap ing sala, at e la lalapit king sala, ban e mayakit ing karelang daraptan. Dapot lalapit la king sala ing darapat katutuan, ban masalang mayakit king ding dapat da, daraptan da la agpang king kaburian ning Dios. If you have nothing to hide, you have nothing to fear. Nung ala kang sasalikut, ala kang pitakutan. If you are on the side of truth, you fear not others. Nung atsu ka king katutuan at king kayapan, e mu pitakutan nanu man ing kekang gawan da keka, uli ning kekang katutuan a daralan. Because you know, God is on your side. At potang kakampi me ing Apung Ginu, ninu pang laban keka? Simple mu pu ing panagkat. Mibie-bie tamu king katutuan. Itang alang paglokuan, alang lalamangan. Pero tutu pin pu naman, madalas, nung ninu pa retang darapat mayap, nung ninu pa reng e maglaram, ila pang misasakitan, ila pang pamarokan, ila pa ring taung lalautan. Pero e tamu tatakut manalakaran king katutuan. Maski pa marakal lalaban, at maski pa ring dakal e ra kaintindian. Uling i Kristo, bandang tauli, kutnan da kayu pu, nung atatandanan yu. Ninu ing pekamumunang taung menakit king Ginung sinubling mebie? Karok mu lawe kanaku. Ninu ing mumunang taung menakit king Ginung sinubling mebie? Ninu? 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 Aroa, kalingwan ya yata. Ninung akasalubung na ning Apung Ginung Jesucristo king salubung? Ninu? I Maria. Agpang king tradisyun ning iglesia, ing mumunang pekikitan nang Jesus a sinubling mebie, ninu? Ing Virgen Maria. Bakit? I Maria ing mipangagling alang bakas kasalanan. Inya uling ala yang kasalanan, kaya ya minunang pepakit ing sinubling mebie. Kadua, ninu ing kaduang taung menakit king sinubling mebie? Ninu? I Maria Magdalena. Pepakit king kilwal ning kutkutan. Bakit i Maria Magdalena? Uling i Maria Magdalena, yapin ya ing melinis karing pitung demonyo. Melinis ya kapilubluban, mipatawaran karing kasalanan. Pero bayu pu i Maria, bayu i Maria Magdalena, atin pang metung a taung mekaranas makapauna king pamanyubling mebie. At tatandanan yu pu ninu, ali man king Easter Sunday, nune king Biernes Santo. At tatandanan yu pu ninu, lawen ye pu ing kasiping yu. Itang mapanako king siping nang Jesus. Lawen yu ne mu pu ing kasiping yu, nung lupa yang mapanako. At tatandanan yu pu, nanung sabi nang Dimas kang Jesus? Ginu, ganakan mu ku potang milub ka king paraiso. Ing sisising mapanako, at nanung pakibat nang Jesus? Ngeni mu rin akayabe ra ka king kayarian. Atlu lang klasing tau ring makaranas pamanyubling mebie. Retang alang kasalanan, ala kekatamung makanita, kalupa nang Magdalenang mipatawaran at menyawad-tawad, at kalupa nang Dimas a sisisi karing karelang kasalanan. Nung buri ming danasan ing pamanyubling mebie, ating bayung bie, simple mu ing sikretu. Manyawad kang tawad at tanggap kang patawad. Nung bisa kang bayung bie, ing kekang panikwanan, manyawad tawad at tanggap patawad. Amen. Ing lugud ning Dios, e ya metung a katang isip, a katangian ning metung a makarayung tau, nune ing pangimut ning Dios king kasalesayan ning yatu. Manalangin ta ngeni king Ginung sinubling mebie, ban ipakit na kekatamu nung makananu ing tune lulugud, mamatawad. Nga tamung manalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing malulupig king lagyu nang Kristo, kalupa ra ring apostol, kapilan man e la tuknang patutu king lugud nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngan. Ing sablang dapat tamu, parati la sang marapat, pauli ning lugud, bang keta malino mayakit ing iti mararapat para king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. O maligayang Ginu, dinaun mu ing kekang bie para kekami ngan. Apakibatan mi naman sana ing kekang lugud, e karing mangayumu dapot alang laman a amanu, nune king katutuan ding pangimut ning aldo-aldo ming pamibiebie, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king bie mung divinu. Ipaintulut mung ing sablang daraptan mi, panimunan ning beluan king kekang katutuan. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesukristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakrifisyu Paskual mi ya. Ya pa murin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan a parating para king kapakanan mi. I Kristo ya ing biktima a e na mate kapilan man, ing Kordero a misan mete na, mabibie ya manggaman king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, palukub mu la't pabanal deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne kareng disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia, alleluia. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ing mabilug a balayan a susuyu keka. Ganakan me ing anak mung i Banjo, inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya, kambe nang Kristo mirakayanan ya naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, kapilan man Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, apurian da ka sa at apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya at dangalan keka, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a mapamatawad kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu tamung sinubling mebie. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimu. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Sana kami ning katawan, pandayan ning Jesucristo, pagkalub na kekatamu sa Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo Jesucristo, ing Ginu tamung sinubling mebie, ing lupa ning pakalulu ning Ibpa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yakyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, pagkaluban da ke sanang bayung parasan deting misteryu, at iyatad da kami king metung a bayung bie kagum mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ipagkalub na sana ing pekabalala, makapagnasan ing kekayung pusu, ibie na sana kekayu metung a pusu makabuklat king keyang kapatawaran, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.